Mira por ahí, allí. Lo vea por debajo, por las escaleras. ¿Al asalto? ¿Subimos al asalto? Pero entrando por abajo. ¿Tienes el No lo veo aquí, o no lo veo aquí. Y los dos, yo me quedo aquí. Cuidado, que está bien. Y... Mira, te protegéis por ahí. ¡Muerto! ¿Ya que te he muerto? ¡Ah! ¡Mierda! ¡Acabado!
Ah, vale. Venga. Pero a ver. ¿Y esa asomada de qué ha sido? ¿Para decir que eras tú? Ah, claro. Va, uno ahí. Va, ya está, venga. La pincha te ha ido, verás, como no tiene huevos de entrar. La réplica. Toma, espera. Espera, que le voy a dar a mi puño de la escopeta, ¿vale? Espera, ¿Cómo te dije? ¡Va! ¿Y ahora? Joder, la cara. ¡Avanzo! Vale, me da la pierna.